Madhurâ, coba Madhurâ, awas. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Sakè' Abu, Abu sakè', sakè' Abu, sakè'. Putri Ayu sè dâri Madhurâ. Nasr, Nasr. Nalèka. Penonton yang di panggung tetap tambah turun. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Babak semifinal golongan kalah kelas besar ini, nomor 2 dan nomor 4. Nomor 4, Kadek Samsul. Jenderal Moncong, bersenjata merah. Jenderal Moncong. Nomor 15, Kabir Linda. Nama siapa? Linda tersayang, sè dâri Super Taman. Bâdâ è dâ' asèlèpan biru. Remo masuk. Nomor 25, Kabir Nanang. Nyawa siapa? Kereta api. Remo masuk. Dimulai. 1 menit. 10, 9, 8, Dek, duduk. 7, 6, 0. Bapak, lagi, Pak. Awas. Awas, 4, 15. Awas, Kadek Samsul, awas, Dinda. Kadek Samsul, Dinda. Kadek Samsul. Awas, biru. Kaduna Linda, Super Taman. Èka Kaduna Linda. Tersayang, ada memasak, 19, 25. Persiapan, persiapan. 19, 25. Oh, kucing. 25, 1 menit. Persiapan, 44 è budina, persiapan. Baris, è bagian nang-nang, 25. Awas. 19, moso 25. Tinggal 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pak, jangan berdiri, Pak. Itu juga ada, Je. Kamera tak betul. Jauh. Jauh, men. Sudah. Iya, kalau boleh nana, sudah di Lumajang. Yang sampai kereta api. Kereta api. Strip Roket Jawa. Baris wakil Pak Polo. Nomor 40. VS nomor 54. Oh. 54. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6. Gol. Apa, Cong, Cong? Cong, Cong. Syuting dari tadi, deh. Putri Ayu. Oke. Wilayah Sidari Madura, Presiden Pira, 16, Sutik, Tembak Dalam, Sidari Madura Ulu, Bapak Indah, asal Lempang Biru, 1 menit. Persiapan bâdâna 21, 26. Persiapan. 40. 20. 10. Ennem. Lèma'. Empa'. Tello'. Duwâ'. Sèttong. 10. Sanga'. Col. Selendang mèra ghâdhuwânna Haji Nur. Pak Imam Syafi'i, nyampe-nyampe joker ambasador berselendang mèra, 26, Anas Berjuang, Macan Terminal, bâdâ dâjâ aselendang biru. 1 menit, persiapan bâdâna 35, 53. Persiapan bâdâna. 20. 10. Sanga'. Bâllu'. Pètto'. Ennem. Lèma'. Empa'. Tello'. Duwâ'. Sèttong. 10. Sanga'. Bâllu'. Pètto'. Ennem. Selendang! Selendang mèra! Ghâdhuwânna Pak Imam Syafi'i sè dâri Dupo', joker ambasador. Bâdâ è pènggir dâjâ, aselendang biru. Jamaah Madura. Torè, ollè 1 menit. Awas. Apa mampu èjhâbâ ka Madura? Yo. 1 menit. Duwâ', sèttong, 10, sanga', bâllu', pètto', ennem. Wah, jhâbâ Madura, ayo jhâbâ Madura. Aduh, duh, duh. Jhâbâ Madura, jhâbâ Madura, ya, awas, jhâbâ Madura. Jhâbâ Madura, awas. Aduh, duh, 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 duh. Aduh, duh, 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 duh. Sakè' tabu, tabu sakè', sakè' tabu, sakè'. Biru. Putri Ayu sè dâri Madura. Buzzer Nasr. Nah, nèka. Penonton yang di panggung tetap tambah beratur. Ya, setelah final, mohon silakan sampai-sampai sebelum final.